Taẓuri d yidles n temdint n Montréal ad ken-id-ɛerḍen ɣer yiwet n tmeɣra meqqren, lakked yitran n ccna n taqbaylit. Gar-asen, Massi. Azul fell-awen, Massi dima yid-wen. Voilà, ad ken-fkeɣ ttiɛad, ncallah, le 11 février di Montréal, i wakken ad nesɛeddi lweqt yelhan. Kidim. D awal, d awal, ur nesɛi lmeɛna. D awal, d awal, ur d-cliɣ ara. Azul, azul fell-awen, ssarameɣ tgerrzem. Ihi, i wigad akk i ɣ-d-yettwalin si Montréal, ad awen-d-fkeɣ rendez-vous le 11 février, le samedi 11 février, à partir de 20 heures à la salle Théâtre Le Château, pour une belle soirée akked Kidim akked Massi. Wi tikkelt tamezwarut, Tafat Usirem. Timlilit-agi ad d-tili ass n ssebt 11 di février ɣef 8 n tmeddit di le théâtre Le Château. I d-yezgan di 6956 rue Saint-Denis, Montréal. I lbiɛ lakked uḥerri imukan anda tuɣem tanumi. Ama di le salon de coiffure Zina, salon de coiffure Somam, Café Tikjda, lakked les trésors sucrés. Ugar isallen, tzemrem ad aɣ-d-tessiwlem ɣer le 514 224 45 97. Urfan lḥubb imweɛren, ttaǧǧan-d deg-i ccwami. Ttaǧǧan-d deg-i ccwami.